Moie léif alleguerten, mäin Numm ass Jérôme Lulling an elo léiere mer e bësse Lëtzebuergesch. D'Thema vun der Videolektioun haut ass Wat hues du de Weekend gemaach? An do hunn ech klengen Exercice fir iech entwéckelt. Ee Momentchen, sou. An hei ass den Exercice. Also, wat hues du de Weekend gemaach? Et geet also ëm d'Vergaangenheet. An hei hutt der elo eng Rei Billercher an Këschte mat Text dran. A lo musse mer den Text mat de Billecher kombinéieren. Mee et si méi Billecher wéi Textkëschten oder Textblosen. Also oppassen, net fir all Bild gëtt et en Text. Bon, fänke mer mol u mat him hei. Wat mécht hien do? Jo, hie schreift e Mail an am Passé composé ass dat dann, Ech hunn en E-Mail geschriwwen. Ech mengen, Dir kënnt och soen, Ech hunn eng E-Mail geschriwwen. Dat ass nach net ganz kloer. Ech hunn en E-Mail geschriwwen. Sou. An dann, wat ass dat do? En Hond. An do si Leit. A wat maache si? Si wäschen den Hond an den Hond ass traureg, géing ech soen. Also, ech hu mäin Hond gewäsch. A wat mécht hatt hei? Hatt léiert. Dat do ass e Buch. Jo, fréier hunn d'Leit mat Bicher geléiert. Dat war esou. Also, mee fir dës Foto fannen ech elo hei direkt keen Text. Da maan ech déi Foto mol heihinner. Dann, wat mécht d'Madame hei? Jo, wat ass dat? Dat ass en Handy. Si telefonéiert, also an der Vergaangenheet. Do ass d'Verb. Ech hunn telefonéiert. Ech hunn telefonéiert. Sou. An dann, wat maache si zwee hei? Dat sinn zwee Kanner. Si spillen. Dat ass alles wonnerschéin. D'Welt ass an der Rei. Also an der Vergaangenheet, ech hu mat engem Frënd oder mat enger Frëndin gespillt. Dann fir dës Foto gëtt et do en Text. Nee. Also ech géing soen, dat ass ech hunn eng Glace giess. Wat mécht d'Madame hei? Si drénkt Kaffi. Also ech hu Kaffi gedronk. A wat mécht si hei? Oder wat mécht hatt hei? Dat hänkt dovun erof, ob der déi Persoun kennt, formell oder informell. Also si schléift an dofir géing ech soen, si huet vill geschlof oder ech hu vill geschlof. Do fannen ech och keen Text. Da bleiwe lo nach dës zwee Biller an dat ass bal dat selwecht, he? Dat ass all Kéiers am Gaart, géing ech soen. Mee hei gesitt der eng Planz an dofir géing ech soen, also eng Blumm an dofir géing ech soen, ech hu Blumme geplanzt. Sou. An hei ass dann och e Gaart mat Blummen an Gras an esou weider an dat ass eng Positioun, also Dativ am Gaart. Ech hunn am Gaart geschafft. A wann ech elo dësen Text mat dësem Bild kombinéieren, dann ass den Exercice fäerdeg. Ech wollt iech awer nach weisen, wat geschitt, wann ech den Text mat dem falsche Bild kombinéieren, wéi zum Beispill hei. Da gesitt der, da gëtt et rout. Da kënnt der den Text vum Bild nees trennen, wann der hei an d'Mëtt klickt. Sou. An da kënne mer soen, ech hunn am Gaart geschafft. Fantastesch! Alles richteg. Da ginn ech nees hannescht a mäin Haaptmenü. Sou. An da weisen ech iech nach meng Kontaktadressen. Vill méi esou Exercicer fannt der op exercice.lu, Theorie dozou op grammaire.lu. Ech sinn och op Facebook, op Youtube an déi Bicher mat deenen ech schaffen, d'Wärmtabellen op Lëtzebuergesch an 170 Witzer op Lëtzebuergesch. Dat war et och scho nees. Ech soen iech villmools Merci fir är Opmierksamkeet. Bis hoffentlech geschwënn. Au revoir.